Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu jamaah mushola Al-Ikhlas BDN Melati yang dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan kajian kita yang kaitannya dengan silaturahim di hari raya. Dalam Al-Quran disebutkan, Ya ayuhan nasu taku rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsi wahidati wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullahal ladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Yang pertama, Allah berfirman, yaitu kita disuruh tetap sambung kepada zat, kepada Robi, kepada Tuhan, kepada Tuhan yang memelihara, yang telah menciptakan kita, yang telah melebihkan kita, yang telah memberi nikmat kepada kita, yang telah memberikan kehidupan kita bisa berkeluarga, yang telah melebihkan kita di atas makhluk yang lain, yang kita berbangsa-bangsa, bersuku-suku, maka itu yang pertama harus disambung. Jadi perintah takwa di sini adalah supaya manusia itu senang dengan penciptanya. Lah niki nggih nyindir kula sami, kon seneng terhadap orang yang selalu berbuat baik. Ngoten. Jadi kalau kita disuruh senang, disuruh tetap sambung, disuruh tetap ingat kepada Allah yang telah memberikan nikmat, kelebihan kepada kita, lah kita disuruh selalu sambung kepada orang yang selalu telah berbuat baik pada kita. Ya sinten niku siji orang tua yang melahirkan, iku kudu panggah sambung sampai kita ini gede yang ini mergo dilairne. Karena dulu oleh orang tua diupeni, dipelihara, diberi makan, diwehi minum, dididik. Niku harus panggah napa niku harus kita sambung kebaikan itu, kita harus tetap ingat kepada yang telah melahirkan kita. Yang kedua adalah orang yang baik pada kita, yaitu yang anaknya menjadi suami kita, menjadi istri kita. Nah niku mara mertua ki apik, wong nyatane anake ya entuk dipek. Lha cara ndak apik apa entuk dipek ngoten. Nah itu yang harus kita sambung. Kedudukan mertua sama dengan kedudukan orang yang melahirkan kita, yang berbuat baik pada kita. Lalu guru-guru kita yang mengajarkan kebaikan kepada kita, itu harus tetap kita sambung. Telu niku wong tuane panjenengan. Telu, siji wong tua sing melahirkan, loro wong tua sing tengriku dadi maratuwa, telu wong tua sing mengajarkan agama kebaikan kepada kita. Niku sing dadi wong tuane sing kudu panggah disambung. Lek hari raya niku sing kudu jenengan sambung dhisik. Ngoten. Mau nang pondok nika biasane mbah yaine dulu sing dikunjungi. Ngoten. Kunjungi mbah yaine dulu. Jadi 3 orang niku sing jenengan harus dengan kunjungi. Niku yang diperintahkan oleh Allah ngoten. Jadi kepada zat yang menciptakan, yang telah berbuat baik, yang telah menjadikan kita berbangsa-bangsa, bersuku-suku, yang telah memberikan nikmat yang lebih kepada kita, sing mendidik kepada kita. Mau tengeriku dengan kata-kata Rabbakumul ladzi, yaitu Tuhanmu yang telah robba, mendidikmu. Jadi yang di situ telah menciptakan laki-laki, perempuan, dan oleh Tuhan kita disebarluaskan di seluruh bumi ada.
Jadi rijalan kasira wanisaa. Lalu ayat selanjutnya wattaqullahalladzi tasaaluna bihi wal arham, yaitu kita disuruh takut kepada Allah yang ketika kita meminta ampreh mantepe bentang diwehi biasanya dengan nama Allah. Terus demi persaudaraan, demi Allah iki persaudaraan. Ya aku njaluk iki ae. Nah, akhirnya lek disebut dengan nama Allah ki terus malih nguwahi. Nggih kanthi ikhlase penggalih karena Gusti Allah kula mbok nedhi kedik mawon. Minta sedikit saja, akhirnya diwehi. Njaluk ki lek karena untuk Allah niku mesti diwehi. Sedekah niki damel musolane Gusti Allah diwehi. Ngoten niku. Jadi orang-orang Arab dulu sering meminta dengan nama Allah supaya ndang diwehi ngoten. Maka takutlah. Jadi takut dengan rasa mengagungkan kepada Allah yang telah biasa disebut namanya, digunakan untuk meminta-minta supaya cepat diberi. Meminta kepada orang lain niku lek dengan nama Allah ndang diwehi. Lalu lanjutnya ayat wattaqul arham. Dan takutlah kalian, yaitu arham, dengan saudara, dengan dulur ketika saling pedot putus. Jadi wattaqul arham ang takotou. Takutlah kepada saudara dulur ketika kalian memutuskannya tali persaudaraan. Wong sing apik dhisik dhewe mesti dulur. Ngoten. Ketika kita napa niku sakit, mungkin dulur sing dhisik dhewe. Niku ngoten. Ditakutlah dengan dulur saudara. Dulur teng mriki menyangkut dulur seiman, seagama. Menyangkut dulur nasab, seketurunan, dulur kandung, dulur seketurunan sangka bayi. Ngoten. Niku disejajarkan takut kepada sing pertama nggih menika sing mewujudkan kita dari tidak ada menjadi ada, yang telah memberi nikmat, mendidik kita sampai jadi gede ngoten iki, yaitu Tuhan kita. Yang kedua, takutlah kepada Allah sing kerep digunakan, kerep diucapne ketika kita meminta. Ketika kita berbuat selalu menyebut dengan Bismillahirrahmanirrahim. Takutlah kepada Zat yang biasa kita ucapkan, yang selalu kita gunakan untuk kepentingan-kepentingan tertentu. Yang ketiga, takutlah kepada persaudaraan jika saling memutuskan medhot. Saling medhot. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah selalu mengawasi datang kalian. Allah selalu mengawasi kepada kita. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah mengawasi. Jadi ngoten, mengawasi kita. Jadi kita itu putus tali persaudaraan kepada saudara senasab, sekandung, atau saudara sesama iman, niki karo Gusti diawasi. Niki begitu pentingnya orang itu nyambung persaudaraan silaturahim. Maka sampai digandeng nih, niku lah ayatnya. Digandeng nih dengan takwa kepada Allah, kepada penciptane, takwa kepada Allah yang biasa disebut-sebut namanya untuk keperluan tertentu. Lalu kon takwa, wedi ketika memutuskan suatu persaudaraan, medhot napa niku persaudaraan ngoten. Lajeng wonten ayat yang lain ada 8 golongan manusia yang akan mendapatkan suatu keselamatan di akhirat, di antaranya sing nyambung persaudaraan. Ingat, silaturahim
menjadikan kita ringan besok di akhirat. Enggak terlalu banyak tuntutan, ngoten. Jadi sering kula aturne panjenengan al akhilau yauma idzi ba'dhum li ba'din ngadu, bahwa saudara itu di saudara-saudara itu akan saling bermusuhan besok di akhirat, saling nuntut. Mereka akan bermusuhan. Ba'dhum li ba'din ngadu. Ilal muttaqun, kecuali orang yang bertakwa yang tidak akan musuhan. Mula wong sing takwa niku seneng menjalin nggih menika silaturahim. Jadi para ulama itu seneng menjalin silaturahim, persaudaraan niku keranten menjalin persaudaraan niku termasuk nggih menika meringankan besok di akhirat ngoten. Wonten Al-Qur'an disebutaken nggih menika afamay ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadzakkaru ulul albab. Bahasanya orang yang faham dengan ajaran Al-Qur'an tentunya tidak sama dengan orang yang tidak paham. Wong sing ngerti kalih tuntunan agama tentunya tidak sama nggih menika dengan orang yang tidak tahu dengan tuntunan. Innama yatadzakkaru ulul albab, bahasanya yang bisa diberi petunjuk, yang mau mengamalkan petunjuk Al-Qur'an adalah hanya orang-orang yang mempunyai akal sempurna. Jadi wong iki lek akale sempurna niku mau mengamalkan petunjuk-petunjuk Al-Qur'an. Di antarane orang itu lek akale sempurna gelem silaturahim, nyambung persaudaraan. Lah lek wong ngaku apik dhewe kuwi nudune akale enggak sempurna. Ngoten. Anak wong kok ngaku apik dhewe wis akhirnya enggak serawung belas. Tidak mau tahu karo tangga, tidak mau tahu karo kanca, tidak mau tahu karo dulur. Kuwi kok sempurna ndak? Akale kurang sempurna malahan. Ngoten. Ya sebab manungsa iki mesti napa niku ada yang lebih, di atas langit masih ada langit. Nah, ngoten. Jadi bentuk kesombongan tuh kalau orang itu mengaku dirinya sudah cukup, mengaku dirinya lebih, mengaku sudah tidak butuh yang lain, niki sombong. Nabi Musa tahu sombong, akhirnya kon berguru neng Nabi Khidir. Wahai Musa, ngene iki sing pinter dhewe sapa? Sing pinter dhewe ya aku no, aku nabi kok, ngoten. Akhire kon berguru neng Nabi Khidir. Nabi Khidir ternyata lebih pinter neh. Nabi Musa hanya tahu tentang syariat sing ketara. Tapi Nabi Khidir tahu tentang ilmu batin. Ya, luwih dhuwur Nabi Khidir. Terkenal Nabi Musa, tapi luwih pinter Nabi Khidir. Akhirnya Nabi Musa kon berguru. Ngoten. Para Bapak Ibu, di antaranya orang yang akan mendapatkan napa niku surga Gusti Allah, siji alladzina, yaitu orang-orang yang berakal sehat ki sinten to? Alladzina yufuna bi ahdillah, yaitu orang-orang yang memenuhi janji kepada Allah. Dulu kita pernah berjanji ketika sebelum jadi manusia, itu pernah berjanji bahwa kita mengakui Allah sebagai Tuhan kita. Allah sebagai zat yang kita sembah. Tapi ketika kita sudah jadi manusia, ternyata banyak yang lupa. Lah sing lali ning donya ndak ibadah niku adalah termasuk niku sing enggak memenuhi janji. Yang ketika di dunia masih beriman kepada Allah dan beribadah, itulah orang-orang yang memenuhi janji yang besok oleh Allah akan diberi surga, akan diselamatkan. Ngoten, siji niku. Termasuk enggak hanya janji pada Allah, ya janji kepada manusia. Ngoten. Janji kepada manusia, janji di antara sesama manusia, itu pun nggih termasuk nggih menika napa niku
janji yang harus dipenuhi. Janji terhadap manusia, janji terhadap istrinya, janji terhadap suaminya, ini harus dipenuhi. Janji terhadap tetangganya, terhadap saudaranya, itu harus dipenuhi, ngoten. Lek janji itu baik, ngoten. Di memenuhi janji, baik janji kepada Allah atau janji terhadap sesama manusia. Lajeng nomor kalih wala yang kudu nal misako, yaitu orang yang berakal sempurna itu adalah orang-orang yang tidak merusak janji, sehingga gelem merusak janji. Jadi selalu janjinya dikuatkan, dipenuhi antara janji kepada Allah dan janji yaitu terhadap sesama manusia. Memenuhi janji keimanannya ketika sebelum jadi manusia berjanji bahwa akan beriman, tentunya ketika napa niku di dunia panggah iman, panggah ibadah. Jadi selalu memenuhi janji itu sing napa niku akan menyelamatkan kita besok di akhirat. Baik janji dalam jual beli sesama manusia, janji hutang. Ngoten niku. Wis janji-janji napa sing kaitannya dengan perlu dipenuhi terhadap sama manusia, niki harus dipenuhi. Niku kewajiban. Ngoten. Nek enggak dipenuhi ya al wa'du bila wafain ngadawatun bila sababin, ngoten. Janji tanpa dipenuhi itu berarti permusuhan tanpa sebab. Iku mesti rada rapenak ngoten. Ya ndak nglarani janji tanpa dipenuhi niku sama dengan bermusuhan tanpa sebab. Ngoten. Kok angel menak ini. Berarti memenuhi janji niku. Mula lek enggak dipenuhi janjine termasuk diarani orang munafik. Ayatul munafiki salasun. Tandane wong munafik ada 3. Ila ada godaro, lek berjanji selalu ingkar. Mengingkari janji niku wong munafik ngoten niku. Lajeng nomor 3 niki sing perlu banyak diperhatikan. Walladzina yasiluna amarobi ayusola. Nomor 3 termasuk orang yang akan napa niku mendapat surga besok di akhirat adalah orang yang suka silaturahim, yaitu mau menyambung persaudaraan, mau menyambung sesuatu yang diperintahkan oleh Allah. Jadi menyambung sesuatu yang diperintahkan oleh Allah, yaitu walladzina yasiluna rahima, yaitu orang yang sing nyambung persaudaraan. Rahim itu artinya kasih sayang, nyambung kasih sayang. Dulu Allah ketika menciptakan makhluk niki akhirnya kasih sayang ki ya diciptakan oleh Allah. Meh padha karo iman ngoten niku lho. Iman itu diletakne nang ati kula sami. Kasih sayang ki ya diciptakan oleh Allah. Ketika Allah menciptakan napa niku makhluk, maka kasih sayang ini coranu berdiri di hadapan makhluk. Hadza makanul ngaizi. Ini adalah tempat untuk napa niku menjaga kedamaian kalian. Kula panjenengan iso damai mergo duwe kasih sayang. Waman wasolani wasoltuhu. Sapa sing nyambung kasih sayang akan saya sambung. Waman kotoani kotok tuhu. Sapa sing medhot persaudaraan maka akan saya putus. Ngoten. Jadi napa niku adanya kasih sayang niki adalah nggih menika kula panjenengan niki akhire iso bersatu, iso saling srawung ngoten niku. Ngaten niki karena adanya kasih sayang. Barang siapa yang menjalin kasih sayang, maka oleh Allah akan dijalin kasih sayangnya. Barang siapa yang di situ
bermusuhan medot kasih sayang, maka Allah akan dipedhot. Ngoten. Sapa sing panggah gelem ibadah, imane akan ditetapkan. Sapa sing pedhot sangka ibadah, imane dipedhot. Ngoten. Jadi siapa yang menjalin kasih sayang, maka kasih sayang tetap akan disambungkan. Siapa yang memutus kasih sayang, maka kasih sayang akan putus, hilang. Ngoten. Jadi kasih sayang niku dianjurkan oleh Allah, termasuk silaturahim. Silah ki nyambung, rahim itu bahasa Arab. Jadi rahim itu bahasa Arab yang diambil dari nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, yang maha kasih sayang. Jadi bukan bahasa Indonesia, itu bahasa Arab yang artinya kasih sayang. Mulana fayu amilunal aqoriba bil mawadah. Kita menjalin kasih sayang niku kita dengan kerabat sing dekat, bil mawadah, yaitu dengan kasih sayang. Menjalin dengan kerabat yang jauh, dulur adoh, ya dengan kasih sayang. Duka wae hadiah, duka menziarahi, bedayoh, saling berkunjung. Ingatan iki benjing lek pas hari raya saling berkunjung. Ingatan saling berkunjung di antara panjenengan, itu akan terjalin kasih sayang. Ingatan itu yang diajarkan oleh Allah. Kita itu dulu dari satu, yaitu dari Adam. Lah basa ning donya duwe kepentingan dhewe-dhewe, akhirnya pedhot dhewe-dhewe. Ngoten. Fahal ngasaitum intawalaitum fil ardi fatufsiduna fil ard fataqatu arhamakum nika. Apakah kalian tuh lek wis ning bumi sugih berkuasa terus melengos, akhirnya membuat kerusakan dan memutus tali persaudaraan. Jadi tali persaudaraan dulur wi putus enek mergo sugih. Bisa nguasai bondo karo dulure mek nyawange ra gelem ngono ya enek. Enek mergo jabatan. Wis rada dadi camat ngono karo tanggane campur ndatek gelem ndak sak level. Ngono ki enek ae. Ngoten niku enek. Ngoten lho. Lho apa lho wong wis bar ya bar lah. Iki ngoten. Engko dadi wabub ngoten niku wis karo kancane ndak patek anu blas. Ngono ki enek. Saya banyak kenal pejabat. Bar ya anu wis bar saiki kula ngoten nek. Ngoten niku. Mula lek kula jenengan sebagai orang beriman dadi pejabat ora dadi iki padha wae. Sama. Ngoten. Jadi pejabat itu ya urung mesti lek selamat nang akhirat, ngoten. Jadi kita itu kan saling tetap nggih menika mawadah, duwe rasa kasih sayang. Lah enek pedhot, dhisik ya mergo enek jabatan, mergo iso nguasai harta. Kadang-kadang mergo bojone nggo anteng wis ngono ki seje mlakune barang karo lek nggawa tas barang iki seje. Ora patek gelem noleh karo kanca-kancane lawas. Dadang ngoten. Enek mergo istilah ayu ngono ki ndak patek anu. Ngoten niku. Lah, kita sebagai orang beriman nggih menika kan fayu amirunal aqoriba bil mawadah, yaitu melakukan saudara dulur, cedek dulur adoh ini dengan kasih sayang. Dulure kula sami ya termasuk sesama wong Islam. Sesama wong Islam, sesama wong mukmin. Iki ngoten. Jadi orang mukmin niku bersaudara. Di fa aslihu baina akhwaikum, maka berbuatlah kedamaian di antara saudara kalian, ngoten. Wal husna di antara kula sami napa niku bermuamalah berhubungan dengan saudara dekat jauh niku wal husna dengan cinta yang baik.
Berarti dengan kebaikan, ngoten. Wa yusinuna ila hawaiji, termasuk memperbaiki apa yang dibutuhkan. Ngeten iki lek panjenengan saudaranya jauh, benjing lek riadin panggah disambung. Lek iso datang monggo didatangi, lek boten saged ndamel surat utawa ngabarne neng HP. Bude, bagaimana kabarnya di Jakarta? Oh, aku apik-apik lho, Nduk. Alhamdulillah Bude mangga sehat. Kula nggih semanten ugi. Nyuwun ngapunten to nggih Bude. Oh iya Nak, iya Nduk, padha-padha. Apik kuwi sambung. Lek dipedhot dihubungi ora. Anu napa niku hadiah ya ora, disapa ora. Ini akhirnya pedhot. Dan itu yang menjadikan kita akan banyak tuntutan besok di akhirat. Sampun ngantos dikira lek badan jenengan ketika hari raya saling berkunjung itu pahalanya akeh. Bahkan itu yang akan menyelamatkan kita besok di akhirat. Ngoten. Jadi berbuat baik terhadap sama manusia. Akhirnya kan saling blong, saling memaafkan, ngoten lah. Ya. Lah ngoten niku dibudayakan. Itu ajaran Allah. Dibudayakan saling berkunjung. Terus lek bodo berkunjung teng grira kula. Lah kula kan wong tuane jenengan. Lah lek ndak disambung pedhot niku akhirnya. Termasuk napa niku jereke kon berbuat baik terhadap orang tua. Lah wong tua iki ya telu niku wau ngoten. Oh. Pun to mengke panggah wonten ndak ketang hadiah Fatihah mangga. Lho niku kan penting lah hadiah Fatihah. Termasuk alih bazawil khola minhu bi isadil khairi ilaihim. Ketika menjalin napa niku kebaikan, menjalin terhadap napa kerabat dekat jauh, termasuk orang-orang sing teng riku ada kaitannya nggih menika kholah dulur. Jadi khalilun enek dulur kekasih, dulur sing kedhek ngoten. Bi isal khairi ilaihim, dengan cara mendatangkan kebaikan kepada saudara dulur kita. Ngoten. Lek jenengan saged bawa hadiah, nggawa hadiah. Ziarah kalih nggawa hadiah. Lek boten saged ya ziarah saja, mengungkapkan nggih menika mengungkapkan kebaikan ngretakne ngoten. Kalau teng ngriku isane bantu ya bantu, memberi saran sak piturute ngoten. Jangan sampai tidak disambung sama sekali. Ngoten. Wa tafnil adzan anhu bi qadril istita'ah, termasuk nyambung persaudaraan niku adalah nolak ngatasi napa sesuatu sing menyakitkan. Jadi misalnya tanggane ditukari ae no ya piyamrih damaine ngoten. Niku termasuk nyambung persaudaraan. Ngoten. Di saya sering enek wong ki ditukari ya karo tanggane. Teng grira kula ya saya damaikan. Nah, damaikan ke damai malah dadi dulur, Pak. Malah dadi dulur, ngoten niku apik. Ngoten, didamaikan. Ketika ada orang disakiti utawa nek wong sakit ya dikunjungi, diziarahi. Nah, dikunjungi, diendangi. Nyadatu marit ngendangi wong lara niku termasuk nyambung persaudaraan. Aruh-aruh ning dalan niku iku ya nggih nyambung persaudaraan. Ngoten. Lah nek pedhot niku wau lho, karena budaya yang enggak sama, sing didel-delne orang itu hanya harta. Isuk nyerbeti nyapu omah, nyerbeti mobil, sore nyapu omah, nyerbeti mobil. Belas ndak selawung. Iki pedhot akhirnya persaudaraan. Apalagi lek dengan Allah saja pedhot, niku karo dulur ya tansaya pedhot. Ngoten. Jadi kan selalu menyambung. Silaturahim itu menjadikan
rezeki niku lancar, rezeki berkah ki mergo tiang orang gelem silaturahim. Ngoten. Jadi menjadi berkah. Lek iso rezeki niku mboten namung didhahar piyambak, ya dulure katut kacapan iki berkah. Iki ngoten. Lek entuk rezeki hartane akeh mek dipangan dhewe kok ya kolu ngono kuwi lho. Lah wong pitik jago ora kolu lho Pak lek nek babone. Lek nek jago kan kruk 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 kruk. Ah, mosok kalah karo pitik ta. Lah lho menungso kadang-kadang kalah karo pitik. Sosial banget pitik jago nih kok. Nah, iki ngoten. Iki ngoten niku. Kalah karo doro ngoten. Manuk doro niku lho, anu napa niku akur. Dadi ketika nek panganan ki ya napa niku panggah didum ngoten doro. Dadi napa niku silaturahim nyambung persaudaraan niku menjadikan nggih menika rezeki niku berkah. Lalu ndadekne umur ki panjang, Pak. Dadi umur ki panjang. Lah umur 50 terus meninggal dunia kebaikannya akeh luwih apik dibanding umur 90 tahun belas ndak duwe dulur, ndak duwe kanca ngoten. Ndak duwe kebaikan. Apik sing umur 50 terus meninggal, tapi kebaikannya akeh. Lah niku napa niku ada nggih menika orang sing dipesti matine umur swidak tapi ternyata malih dadi matine umur 70. Niku karena seneng silaturahim. Nyambung persaudaraan. Ngoten. Niku kaitannya dengan persaudaraan. Lalu termasuk lagi yang menyelamatkan kita wayahsauna rabbahum. Di sing nyelametne besok di akhirat sing dadekne kita itu di surga adalah karena punya rasa takut terhadap Allah, takut karena mengagungkan. Jadi yahsauna, khosyah itu duwe rasa wedi ngagungne ning Gusti Allah atas semua nikmat-nikmatnya, atas ancamannya ngoten. Jadi lek napa niku orang itu sik gelem ibadah berarti sik neng kono sik duwe rasa wedi ning Gusti Allah, wedi dengan mengagungkan. Niku sing arepe nggih menika menyelamatkan kita. Lajeng terus pinten? 3 1 2 3 4 no Pak. Dadi wayahsauna rabbahum termasuk yang menyelamatkan adalah ketika kita itu takut dengan cara mengagungkan datang Gusti Allah. Gelem ibadah ning Gusti Allah. Makna wong ibadah niku mergo enek ilmune. Ngerti tentang kedudukan sebagai hamba. Ngerti kedudukane Gusti Allah. Ingoten akhirnya kita ibadah. Innama yahsallahu min ibadil ulama. Bahasanya sing wedi ning Gusti Allah ki wong sing ngerti. Ulama ki kan ngerti to. Ora kudu kiai. Ora kudu kiai, wong sing ngerti. Ngerti iki bahasa Arabe ulama. Sing ngerti kedudukannya sebagai hamba, lan ngerti kedudukannya Gusti Allah sebagai penciptanya. Ngoten, neng atine ngerti niku. Wa yakhafuna su'al hisab, lajeng nomor gangsal yang takut adanya hisab. Soal hisab, eleke hisab. Jadi hisab di akhirat niku akan menjadi kejelekan datang kepada sami. Tidak wong sik dadak dihisab. Niki berarti kan sik napa mengkhawatirkan. Ngoten. Lah termasuk lek Kanjeng Nabi niku dawuh termasuk yukhafifani, sesuatu yang meringankan kita dihisab adalah silaturahim. Silaturahim itu adalah termasuk sesuatu yang meringankan hisab besok di akhirat. Rasa cinta, kasih sayang, dan rasa napa niku rasa cinta dan silaturahim
yukhaffifani yaumal kiamah, itu akan meringankan kita besok di hari kiamat. Tapi lek bangsa nesu geding niki memberatkan kita. Tapi lek wong iki duwe rasa demen, rasa cinta dan silaturahim, selawung sing apik. Ini loh yang akan napa niku menjadikan kita ringan besok di akhirat. Ngoten. Yang akan meringankan hisab itu ngoten. Jadi enek sing belani, ngoten lho. Jadi ketika ngeten iki ketika besok ada yang dikisap, pasti enek sing belani, Pak Yunus belani. Pak Mukarrom niku sian kanca kula wis ngerti, wis biasane teng musala, ndak perlu dikisap ngoten niku, anu Gusti, ngoten. Enek sing belani. Ngoten. Tapi lek orang itu di dunia perbuatannya elek, niki akhirnya ngebot-ngeboti hisab. Dihisab malah disyukur-syukur nih. Wah, saya dengan Pak Wahyudi niku ndak setuju lek dimasukkan surga Gusti. Niku gene ngelok-ngelokne kula, niku mengadu domba kula. Jangan lebok neraka mawon. Lah akhirnya dosane dosa kula dibelek ning Pak Wahyudi, kebaikannya Pak Wahyudi diberikan datang kula. Pak Wahyudi di akhirat mek nggawa dosane dhewe karo nggawa dosaku. Wi mergo selawung sing gak apik ngoten niku. Tapi lek selawung apik kan yo ndak mungkin to rasan-rasan. Ndak mungkin arepe ngrasani. Ngrasani lho sok ketara. Jadi ngoten, ketara besok di akhirat. Walaupun sing dirasani saiki ndak krasa, sok di akhirat ketara. Akan dituntut karo sing ngrasani. Jadi takut dengan hisab yang sangat jelek, hisab yang sangat jelek lah niki termasuk tanda wong akale sempurna ngoten niku. Lajeng nomor pinten? 6 waladina sabaru ibtigha wajhi rabbihim. Orang yang sabar untuk mencari ridho Allah. Jenengan poso iki kudu sabar. Mergo nafsu iki ngajak mboten sabar. Nafsu ngejak mangan. Lah, kula sami diperintahne kon poso. Jadi poso iki kudu sabar. Ibadah ya kudu sabar, ngaji iki ya kudu sabar, nglakoni agama ya kudu sabar. Itu niku sing termasuk wong duwe akal sempurna yang besok akan selamat. Niki lek ayatnya diterusnya kan orang-orang ini besok di surga akan bersama istrinya, suaminya, anak putune. Oleh Allah diberi kelebihan. Wong golongane wong niki lho, wong sing kula waos niki lho, besok akan diberi kelebihan, yaitu iso ning swarga dengan anak cucunya. Ngoten. Dengan anak cucunya, dengan saudara sing cocok, sing dulu pernah berkasih sayang di dunia, iso yaitu napa niku di surga bersama-sama. Niku ngoten. Mergo napa cocok. Nah cocoke ning ndi ya biasane panggah klumpuk ngoten. Lek gak cocok, lah kuwi sak keluarga ndak cocok kadang-kadang mangan sak meja ora gelem kok. Poneh makan sepiring berdua kaya Ida Laila kae. Di saat pertama makan sepiring kita berdua. Nah, termasuk wong sing akal sempurna di samping yaitu wong sing sabar mencari ridho Allah untuk melakukan suatu ibadah, suatu kebaikan. Wa aqamus shalah. Nomor pinten niku? 6 terus saya 7. Orang yang mau mendirikan sholat. Golongannya wong sing mendirikan sholat itu wong sing akale sempurna. Lek akale ora sempurna, enggak gelem kon sholat. Gusti Allah dianggap adike ngono, dadi ndak gelem hormat. Apa dianggap ponakane lah, gak. Gusti Allah ki arep ponakku padha kira ngoten. Dadi sing sik gelem nglakoni sholat itu nudune lah akale sempurna. Ngoten. Lajeng dengan cara khusuk dilek nglakoni
Sholat dengan cara sing kusuk, hati menjauhi pamer, wal khosyah selalu mengagungkan datang Gusti Allah, sempurna rukun-rukunnya. Niku adalah golongannya wong sing akale sempurna. Lek akale gak sempurna, sholat ki gak krono Gusti Allah. Mek dingge sesrawungan. Ngoten, nggih sesrawungan ngoten. 7 wa anfaku mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Golongane wong sing akal sempurna adalah yang mau sing dermawan, membelanjakan harta dengan rahasia, yo dengan cara lahir ketara. Mula Bapak Ibu, yo lek jenenge sedekah ki yo kadang-kadang ketara barang. Yo kadang-kadang dirahasiakan. Ngoten. Jadi sedekah pada suaminya, ngono ki dirahasiakne. Oh neng ketok-ketokne ngono ndak anu wis sedekah. Suami sedekah pada istri, ngono ki ya rasa diketok-ketokne. Ngoten. Jadi bersedekah, baik sedekah wajib atau sedekah sunnah. Ngoten. Dengan cara rahasia atau dengan cara terang-terangan. Bainahum wa baina rabbihim. Jadi napa niku membelanjakan harta dengan baik, contohnya zakat terang-terangan. Zakatnya sing apik ketara. Padha harus salat wajib kan ning musala kan ya ketara. Zakat sing apik ketara. Ngoten. Wa alaniyatan bikaitu yarun nasu. Jadi zakat itu ketara mboten napa-napa. Sedekah kadang-kadang ketara, ora apa-apa. Ben ndak timbul fitnah. Nitik sugihne ya ndak tahu lho. Apa aweh-aweh. Padahal nguwehi tapi dirahasiakan. Gek sing diwehi orang ngabarne blas ning wong liya. Akhirnya kadang-kadang timbul fitnah. Mula ketika maringi yo kadang-kadang ketara barang. Ngoten. Yo kadang-kadang enggak diketarakne, ngoten. Baik infak wajib, jadi jenengan membelanjakan harta wajib seperti contohnya belanja wajib belanja terhadap istrinya, ini wajib. Ngoten, mboten sunah kok Pak Haji Yunus. Wajib belanja istri ki wajib. Kadang-kadang lek wong lanang pelitno ngono kuwi anu, apa kuwi? Bondone iki lek ndekek dhuwit ning koloran suwal. Ning koloran suwal. Lho sering ngoten niku. Ning koloran suwal. Iku asring kula tangkleti lho. Lah lho pripun Pak anu sing teng dalem anu garwane. Alah anu le angger dicepaki sumur karo wong wis. Karepe mek kon godhog banyu. Iku kadang-kadang ngoten. Ora ono dislempetne ning kopiah. Kalau ngeten Bu, kopiahe suamine jenengan sing ning dalem niku njan bledai. Oh kadang-kadang enek duwite nyelempet. Wow. Wis to. Wong lanang lek pelit kuwi dengan berbagai macam cara lek ndelikne dhuwit ngoten niku. Wal-walat termasuk belanja terhadap anak. Niku ya wajib diblonjo anak niku. Anak yang masih tanggungannya. Wal aqarib al fuqara, dulur sing melarat. Dulur sing melarat ki dadi kewajibane kula jenengan. Jenengan gadah dulur sing melarat. Lah lek tangga sing melarat kuwi hukumnya sunah. Jenengan bantu tangga melarat, hukumnya sunah. Cara ndak jenengan bantu jenengan gak dosa. Saya dhewe dulure ndak memperhatikan ngoten. Tapi lek dulur jenengan melarat, jenengan wajib membantu. Lek gak bantu, itu berarti medhot persaudaraan. Iki ngoten. Dadi napa niku termasuk nggih menika tidak medhot persaudaraan lek gelem bantu ngoten. Terus nomor pinten? Wa yazra'una bil hasanati sayi'ata. Sing terakhir adalah orang yang bisa
mengganti kejelekan diganti dengan kebaikan. Ketika berbuat elek ndang iso nglakoni apik. Dadi mulakno wa'at bi sayyatal hasanata tamhuha. Jadi ikutilah kejelekan itu ndang nglakonono apik. Ngoten. Maka akan terhapus dosa itu. Jadi bar ngelokne wong no ndang balik juga duit nyoyu lek ku ngelokne mau apa aku njaluk ngapura saiki tak sangoni ae yu. Ngono. Iki ndang anu. Oh, nduk beneran sesuk lokno neh. Ngono. Iki ngoten. Dadi wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Jadi napa niku kita itu disuruh bergaul dengan manusia dengan akhlak yang baik. Wa ati sayyatal hasanata. Ketika kita berbuat elek ndang kon nglakoni apik. Ketika kita berbuat salah ndang kon njaluk maaf. Soko lek ngwahi hadiah ngoten niku. Lah itu semua adalah orang-orang yang akan dimasukkan surga bersama ayahnya, bersama suaminya, bersama anak turunnya besok di akhirat. Orang-orang sing niku wau duwe sifat kabeh songo itu adalah orang-orang yang akan berkumpul besok di surga karo bapak-bapake, dengan suaminya, dengan istrinya, dengan anak-anaknya, dengan anak cucunya. Alangkah bahagianya. Lah iso nyrawungne anak putu niku ning donya ya angel, kudu bijaksana, kudu silaturahim, kudu ngedohi niku wau. Ngoten. Sing marai ngedohne dulur iki kadang-kadang gak gelem salat. Ngoten, gak gelem salat. Niku ngoten. Jadi ada dari keturunan wong apik-apik ternyata ning kono terus malih mergo rabi duwe bojo gak salat. Akhire adoh gak tau disapa dulure. Lah ape disapa dulure iki ya terus apa berkahe gak enek ngoten. Lah ngoten niku kadang-kadang karena ndak ibadah iki akhirnya terus pedhot persaudaraan. Iki ngoten. Ya wong sing ibadah panggah nyambung. Ngoten. Kadang-kadang mergo wis gak ibadah, lah terus teng ngriku arepe nyambung dulure sing ibadah ki isin. Aku ki isin rono iki. Kek wonge walim-alim gak aku ki ngene. Lah salahe dhewe to. Ngoten niku. Mulakno lek wong beriman, wong ibadah dimanapun kita bisa bergabung, berkumpul dengan orang yang podo imani, podo ibadah. Mekaten, monggo. Kalau orang yang paling silaturahmi itu kan di Al-Quran dicontohkan Fir'aun. Nggih. Itu kan sudah terbukti memang matinya kan juga di laut ya, di darat ya. Nah kok masih ada manusia yang menjalankan seperti itu? Lah niku mergo enggak ngerti. Ngeten. Asra umma sawaban, paling cepete untuk pahala silaturahim. Paling cepete untuk pahala. Paling cepete siksa al-baghyu, wong berbuat jelek terhadap orang lain. Kuwi gampang. Gampang untuk siksa. Apa to? Jenengan niku dilokne wong wis ngoten. Engko lek sing ngelokne kapan-kapan lek karo Gusti wis diazab dhewe. Mbuh anake roh-roh ki nyolong, mbuh anake mbuh roh bubrah, mbuh bojone roh digondol wong, ngono ki mesti enek. Wis terbukti ngoten niku. Berarti paling cepat mendatangkan siksa berbuat jelek nglarakne ning padha-padha kancane, padha-padha menungsane. Iki ngoten. Tapi paling cepat mendapat pahala adalah silaturahim, menyambung persaudaraan. Ini paling cepat enek pahala. Salat kuwi rong mesti anu, sik kaitane sik enek pamer, tapi lek silaturahim arep pamer malah apik. Dudohne iki lho aku karo dulurku yang ngene iki. Nah, ngoten. Kan ndak enek to?
silaturahim itu harus ikhlas. Silaturahim itu tidak boleh pamer, tidak ada. Wis pokoknya silaturahim. Mbuh pamer apa ora pamer, silaturahim ki apik. Ngoten. Reuni ndulik ngono ya kayak nyapa kok reuni kok ndelik apa sama lek tanggane njaluk bagian apa piye ngoten niku. Setiap ada perusahaan ke saya namun itu rasanya kurang. Nah, niku kadang kula namun niate ngeten. Baru sing kena didol apa. Sing cocok ibaratnya mungkin diambake makro. Lah kadang kula tumbas niku ternyata didol angel nggih. Lah terus diambake nabe nggih. Nabe ini nabe pisan itu kadang tasik niku yo. Nabe itu video wonten kula suka. Aku kadang kalau bayar. Wonten malih mungkin sedinten wonten wonten sing tumbas niku. Buat sing urut payu. Nah niku alhamdulillah kula nglakoni niku kok enak. Nah niku termasuk nggih nyambung persaudaraan iki dadi wong sing penak. Ngoten lho. Termasuk jual beli yang baik iki nyambung persaudaraan. Jual beli enggak apik, enggak nyambung persaudaraan. Dadi dokter sing apik nyambung persaudaraan. Dokter bidan sing apik penak niku nyambung persaudaraan. Iki ngoten. Pokoke apik kuwi dadi akhirnya nyambung persaudaraan iki ngoten. Lah mula tamu lek teng dalem jenengan niku membawa berkah banyak kebaikan. Mula jenengan dianjurne kon nyediani sing disenengi tamu. Dadi niku daharan disunahne tahniatut ta'am untuk menyediakan daharan makanan ketika di hari raya. Banyak bersedekah ki ngoten. Lah nyediani niku lodonge tutupe sing amba, Bu. Aja kacang asin, lodonge cilik, lambene lodong, mulute lodong kecil, atik diwehi sendok cilik ngono. Akhire balik hari raya aku mau lho mayumi arepe njukuk kacang asin enggak sida. Lah piye lodonge cilik sak tanganku enggak sedeng. Lah ngono kae terus piye lho disuguhne kayak mek sing gedhi lodonge. Apa kon mangan tutupe apa piye? Mesti ngoten. Lodonge tutupe apa itu mulute sing amba. Loman ngoten lho. Aku mang ya mangan kacang asin ya mek njukuk kuwi saku telu gawe sendok kayak sendoke cilik isine kacang asin mek telu aku mek mantelu mau sungkan aku. Samarku lek pasine ya apa ora entuk dipangan lek lodonge tutupe apa wi mulute kecil dirasani lho Bu. Ayo dadi sing amba mawon. Wis pokoke karo panganane nyoh ngoten tamu. Ngoten. Niku kadang pola pikirnya kayak perkotaan sama itu beda. Kadang di kota itu saru tangannya masuk kondisi terus juga padahal tujuan kita ya semua tetapi mereka ada yang gilo gitu loh kalau tadi jalan-jalan terus langsung ambil tangan. Oh, ngeten. Tapi lek di situ misalnya pakai sendoknya sing gede Pak Haji Yunus. Nah, Yunus lah. Lah sendoknya sendok gula cuwi ini kok. Ngoten. Sendoknya sing gede ngoten lho. Ya minimal napa sing rada amba lah, napa niku yang agak luas, napa niku mulute lodong, mulute toples itu yang rada luas ngoten. Sambut nggih, pun siang. Nggih. Mekaten Bapak Ibu, semoga apa yang didhawuhi Gusti Allah kita lakukan, insya Allah kita akan tetap bisa berkumpul besok di akhirat. Dan kita jalin silaturahim, saling berkunjung, monggo benjing prihatin sami tindak wonten Gira kula. Gira kula gedhek bolong-bolong, wis
Ya wis ngoten niku saya suka dengan gubuk bambu. Mboten usah nangis mengke negara kula wis saya bangga punya rumah gedek di bawah gubuk bambu suka dukaku nggih ngoten niku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma sholli Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa zakatana wa sholatana wa ruku'ana wa sujudana wa qutana wa ta'budana wa takhassu'ata dharu'ana wa qira'atan tasbihana wa tamim taksir alamin Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar alamin Allahumma sholli